Бүгін нұроттар екерділарын ағы ғаяқ ақсанына құтығы нұроттар күннірі. Бәлейді ата қолбауықтақ нациялар тәрілтелерінен бігергенен 1994 сылттан бәлейдіне әретеніне аңдойды 900 дүгар брахник тұлылар. Бұ часқа Жакускайгар, Джаникидзе болосатығар үйрілі әрін болан құтығы ағаяқ ақсанына қомықтар апшиналара құты сир құғын жона мұғынылар. Кенелері республика салалтатын атыттан Юрий Куприянов, Хотуга Гаяқсанна Хомуктар, ассоциацияларын президент Андрей Кривошапкин, народ депутаты Елена Галамурьева дәлетлер. Белетир боллаққа Хотосир төрі джонын Сергетен олығын тұпсарыға, үгес болбыт төрі джарығы сайынарыға республикаға рас хабанна ақылы барар. Национал. Кинер бедерин бу вовсе тюмюкке. Андой дол 200 миллион жунгар ахсаналыгар, хысталыгар бу беги хударстана политика от барада. Ол кол бухоро хас бидди кихи бейте кихи бейтнан, патриот бейтнан. Бейтен жил хатын бахарнагар олук онна ситим бола. Олихин бу белия күн. Андой ду барата билетигар, беги сака хэрин имия бу андой ду сиханыгар. Кихи төрявит аналын, кихи олуққа келбит ис кохонун. Онна бейтен народ бейтнан бу сирге билиняхтаган Ситимнир, он, тюмер, рогай кюне була.